Tveir erlendir starfsmenn verktakafyrirtækis létust í vinnuslysi í Hellisheiðarvirkjun í kvöld. Rannsókn er í höndum lögreglunnar á Selfossi og vinnueftirlitsins. Tveir erlendir starfsmenn verktakafyrirtækis létust í vinnuslysi í Hellisheiðarvirkjun fyrr í kvöld. Talið er að þeirra við látist úr súrefniskorti. Lögreglan og sjúkrali frá Reykjavík og Selfossi var kallað að Hellisheiðarvirkjun upp á klukkan 7 í kvöld vegna vinnuslys. Þyrla landhelgisgæsluna var sett í viðbragðsstöðu en ekki reyndist þörf á henni. Þegar á staðinn var komið var ljóst að mennirnir voru látnir. Rannsókn málsins er í höndum lögreglunar á Selfossi og vinnueftirlitsins en henni er ekki lokið. Mennirnir voru að gera við rör en svo virðist sem að það hafa orðið súrefnislaust inn í því. Samkvæmt upplýsingu frá lögreglunar á Selfossi biði starfsfólki sem var á svæðunum þegar slysið varð áfallahjálp. Tveir menn létust af súrefnisskorti í gærkvöld þegar þeir voru við vinnu í veituröri við Hellisheiðarvirkjun. Tveir menn létust vegna súrefnisskorts þegar þeir fóru inn í veiturör við Hellisheiðarvirkjun í gærkvöld. Rörið var tæmt af vatni og gufu á þriðjudag og viðhaldsvinna átti að hefjast við það í dag. Heimir Már Pétursson. Lögregla frá Selfossi og Reykjavík ásamt slökkviliðsmönnum komu mjög fljótlega hingað á slysstaðinn og hófu þegar að rannsaka málið. Kalla var eftir aðstoð lögreglu upp á klukkan 7 í gærkvöldi en mennirnir sem létust voru frá Rúmeníu og unnu hjá verktakafyrirtækinu Altaki sem sér stálsmíði við Hellisheiðarvirkjun. Annar þeirra var 46 ára og hinn 33 ára. Með yfir 300 manns vinna við virkjununa, þar af 150 útlendingar. Mennirnir tveir sem létust höfðu ekki unnið lengi á Íslandi. Það lítur út fyrir að hér hafi verið skorið gat á aðveiturör að virkjuninni og þeir starfsmenn sem ætluðu að fara að vinna í rörinu hafi orðið fyrir einhvers konar súrefnisskorti og það samlandi þeirra sem að kemur að þeim og dregur þá upp og hérna Það hef ég strax lífguna til raunir en þær ber ekki árangur. Voru mennirnir búin að vera lengi hérna inn í rörinu, heldurðu? Nei, það lítur út fyrir að það hafi verið í mjög skamma stund sem það hafi verið þarna. Ekki vita hvort það var súrefnisskortur eða eitrun sem var mönnunum að bana en rannsókn vinnu eftirlitsins og lögreglunar beinist meðal annars að því. Lík mannanna voru flutt af slysstaðnum tæplega 90 mínútum eftir slysið og flutt í Reykjavíkur þar sem þau verða krufin. Strax eftir slysið voru samlandar mannanna fluttir á kaffistofu virkjunarinnar þar sem starfsfólk Rauðakrossins veitti þeim áfallahjálp. Nokkur tímamun hafa tekið að útvega rúmenskan túlk en aðeins hluti rúmensku starfsmannanna talar ensku. Tveir túlkar aðstoðuðu svo Rauðakrossliða við að veita starfsmönnunum sálrænan stuðning. Mennirnir tilheyrðu rétttrúnaðarkirkjunni en hefðir hennar gera ráð fyrir að fólk sé jarðsett innan þriggja daga frá andláti. Prestur frá rétttrúnaðarkirkjunni ræðir við samstarfsmenn mannanna í dag. Mönnunum tveimur sem létust við Hellisheiðarvirkjun í gær hafði verið bannað að fara inn í aðveituröri þar sem þeir fundust. Mönnunum tveimur sem létust í aðveituröri í Hellisheiðarvirkjun í gærkvöld hafði verið sagt að fara ekki inn í rörið. Þeir fundust látnir í metra frá opinu. Heimir Már Pétursson. Vinnudegi mannanna sem voru rúmenar var að ljúka sjöleiti í gærkvöldi þegar samlandi þeirra og verkstjóri fóluð þeim það verkefni að gera gat á eitt af aðveiturörum virkjunarinnar og sagði þeim jafnframt að fara ekki inn í rörið. En til stóð að gera tvö göt á rörið til að lofta það út þannig að vinna gæti hafist inn í því í dag við að setja þar svokallaða öldubrjóta. Verkstjórinn brá sér frá en þegar hann kom til baka fann hann mennina báða liggjandi metra frá opinu á rörinu. Hann togaði mennina út og hóf þegar lífgunatilraunir sem báru ekki árangur. Kalla var á lögreglu klukkan rúmlega 7 í gærkvöldi. Lögregla frá Selfossi og Reykjavík ásamt slökkviliðsmönnum komu mjög fljótlega hingað á slysstaðinn og hófu þegar að rannsaka málið. Vinnueftirlitið hefur verið að framkvæma hérna mælingar á þeim lofttegundum sem eru í rörinu og við bíðum bara eftir niðurstöðum úr þeim mælingum hvað það er sem að verða þeim að bana. Það á líka eftir að fara fram réttarkrufning og hún leiðir væntanlega í ljós hvort súrefniskorti eða eitrun er að ræða. Mennirnir höfðu báðir unnið hjá verktakafyrirtækinu Altaki í ár sem sér járnsmíði við virkjunina. Annar þeirra var 46 ára og lætur eftir sig eiginkonu og eitt barn en hinn var 33 ára og lætur eftir sig eiginkonu og tvö börn. Súrefniskortur eða eitrun er talin hafa valdið dauða tveggja manna við Hellisheiðarvirkjun í gær.
Talið að súrefnisskortur eða eitrun inn í röri hafi valdið því að tveir starfsmenn verktakafyrirtækisins Altax létust í Hellisheiðarvirkjun í gær. Ekki vitað af hverju mennirnir fóru inn í rörið. Mennirnir tveir sem létust í vinnuslysi í Hellisheiðarvirkjun í gærkvöldi voru frá Rúmeníu og höfðu starfað hjá vélsmiðunni Altax í rúmt ár. Mennirnir voru að vinna við rör í tengslu við lágþrýstiveitu við stöðvarhús virkjunarinnar. Þeir hefðu skorið úr rörunum svo kallað mannopu til að hægt var að komast þangað inn. Búið var að gera annað mannopu rörið en ekki opna fyrir það og því blés loft ekki í gegn. Mennirnir fundust inn í rörunu rétt fyrir klukkan 7 í gærkvöld. Lögreglan og sjúkralið frá Selfoss og Reykjavík kom á staðinn en lífgunatilraunir báru engan árangur. Vinna inn í rörun átti að hefjast í dag og átti að leika loftum það í nótt en það hafði ekki verið notkun í 1,5 mánuð. Gunnar Pétursson, forstjóri Altax, segir að enginn hafa átt að fara inn í röri í gær. Sé aldrei fara inn í slík rör fyrir en búið að tryggja það að loft sé inn í því. Rannsókn í höndum lögreglunar á Selfossi og vettvangsrannsókn lokið. Verið nú að vinna úr henni og meðal annars verið að reyna að komast að því af hverju mennirnir fóru inn í rörið. Samkvæmt upplýsingum lögreglunar á Selfossi beðið eftir niðurstöðu krufningar til að skera úr það hvort mennirnir hafi látist af völdum súrefnisskorts eða einhvers konar eitrunar. Milli 50 og 60 manns vinna á vegum Altax í Hellisheiðarvirkjun. Fulltrú og Rauðakrossins komu þangað í gærkvöldi og aftur í dag til að veita starfsmönnum áfallahjálp. Ekki tókst að jarðsyngja rúmenana tvo sem létust í Hellisheiðarvirkjun á miðvikudag innan 30 daga eins og trú þeirra boðar. Mennirnir tveir sem létust í aðveiturröri í Hellisheiðarvirkjun í síðustu viku verða jarðsungnir í heimalandi sínu Rúmeníu í dag. Mikið kapp var lagt á að koma líkum þeirra heim til grefturinnar innan 30 daga vegna trúar þeirra, en það tókst ekki, Guðjón Helgason. Mennirnir tveir tilheyrðu réttrúnaður kirkjun í Rúmeníu og samkvæmt henni og rúmenskri hefð skal jarðsetja fólk innan 30 sólarhringa frá andláti. Líkin voru ekki flutt úr landi fyrir ná laugardaginn en þá voru tæpir 3 sólarhringar frá því mennirnir létust. Gunnar Pétursson, vinnuveitandi mannanna hjá vélsmiðjunni Altaki, segir alltaf verið reynt til að koma líkum þeirra heim til Rúmeníu í tæka tíð en það hafi því miður ekki tekist. Þeir verði jarðsungnir í Búkarest í dag. Líkin fengust ekki afhent fyrir eftir krufningu á föstudaginn. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu var allt gert til að hraða því ferli. Mennirnir tveir störfuðu fyrir Altax við Hellisheiðarvirkjun en vélsmiðjan sér járnsmíði þar. Síðdegis á miðvikudaginn var mönnunum falið að gera gat á aðveiturör á svæðinu en leið sagt að fara ekki inn í það. Verkstjóri kom síðar að mönnunum þar sem þeir lágu inn í rörinu. Lífgunatilraunir báru ekki árangur. Mennirnir köfnuðu en ekki liggur fyrir hvort það var vegna súrefnisskorts eða eitrunar. Oddur Árnason yfir lögregluþjónn á Selfossi segir endanlega niðurstöðu krufningar ekki liggja fyrir en í fyrsta lagi í næstu viku. Mennirnir tveir sem létust við Hellisheiðarvirkjun á miðvikudaginn voru jarðsungnir í heimalandi sínu Rúmeníu í dag. Mikið kapp var lagt á að koma líkum þeirra heim til grefturinnar innan 30 daga vegna trúar þeirra, en það tókst ekki. Mennirnir köfnuðu í aðveituröri virkjunarinnar, en ekki vita hvort það var vegna súrefnisskorts eða eitrunar. Endanlega niðurstöður og krufningu að vænta á næstu vikum.